Connaissez-vous le khichdi ? C'est un plat millénaire qui nous vient du sous-continent indien. Plat à base de riz et de lentilles ou de dal, il est à la fois nourrissant et délicieux. Très utilisé dans l'Ayurveda, il a traversé l'océan Indien avec les immigrés au 19e siècle. Le chef Vijranan Kalwa nous explique la recette. Mo apel Vijranan Kalwa, mo travay Ambre kom executive chef. Me zordi mo montre zot enn reset ki apel khichdi. Khichdi, avek so reset, ena diri ek dal tipwa. E avek lay, zinzam, kotomili, e ditin ek zwayon. La, nou met enn tigit delwil pou nou frikas nou khichdi. E la, nou khichdi pe bwi la. Nou dal avek nou diri pe kwi touzour la. Kan fini pare, sa fini pare, apre mo pou frikas li ladan la. La, nou met nou zwayon, nou delwil sof, nou met nou zwayon, nou frikas li. E touzour nou diri pe kwi touzour. Nou met enn tigit zinzam. Pe gagn bon parfin la. Met enn tigit lay. Met enn tigit ditin. Met enn tigit pomdamour. Nou les li frikase bien. Les li frikase. E sa manze avek enn tigit satini pomdamour griye, enn tigit satini pistas, avek enn tigit bred mouroung etoufe. Nou chek nou diri ek nou dal, preske pare mem la. Kouma li fini pare, la nou pou frikas li. La nou garnitir pe frikase touzour. Nou vey vey li. La nou frikase, nou pe frikas nou zwayon, tousala. Apre ladan, nou ena nou dal avek nou diri. Nou met 500 gram diri, 500 gram dal. Nou les li kwi. Nou lav li avan. Apre nou met li ansam ek delo, les li bwi, les li vinn kouma enn pire. Met nou kari poule. Enn tigit fey kotomili. Nou les li frikase bien. La, nou chek nou dal, nou khichdi. Dan nou khichdi la, kan nou mete, nou bizin met enn tigit safran. Kan nou met sa safran la, li gagn enn tigit kouler zonn. Apre sa, khichdi la, li kapav fer dal avek dal tipwa osi kapav fer, ek dal lanti osi kapav fer. Toulede kapav fer. Seki ou kontan. Si ou kontan lanti, ou fer avek lanti. Si ou kontan dal tipwa, ou fer avek dal tipwa. Sa se enn bann manze indien sa, ki bann dimoun ansien ti pe fer sa. E ti bien, kouma zanfan ti pe nouri, bann mo papa, mo mama, tousala ti pe fer avek sa. E ti bien, ti enn zafer li kal ou lestoma, dimoun ti pe manze, amenn manze dan travay, tousala, zot ti pe amene. E ti enn zafer solid, li tenir ou enn lazourne kapav. La, nou pe trouve la, nou khichdi inn pare la, preske pare mem la, dan 2 minit li pou fini pare. La, nou khichdi inn pare la, nou pou frikas li. Nou pran nou khichdi, nou met li dan sa frikase la. Lerla ki li pou vinn bon. Nou bizin fer li koumsa. La, li pare la. Nou khichdi inn pare avek so bon parfin, so parfin. Met nou disel, enn ti pinse disel, zis pou goute, fode pa li tro sale osi. Apre nou met enn tigit dipwav. Met enn tigit fey kotomili. La, nou khichdi inn pare la. La, nou kapav manze. Dan nou metie touzour, nou bizin goute avan nou servi klian, ouswa avan mem bann la ti pe goute, be nou gout enn ti gout si korek. Topo. La, nou pou servi li avek enn tigit bred mouroung, ki ti ena partou, e mintnan osi ena dan tou lakaz, ena enn tigit bred mouroung. Nou touf enn tigit bred mouroung, nou mete enn tigit dan kwin. E sa enn tipe servi avan. Apre, nou servi enn tigit, sa ti ni pomdamour griye, ki nou fer sa. Nou griye li lor dife, lor sanbon. Enn bon pomdamour griye. Apre, nou fer enn tigit, sa ti ni pistas. Sa ti ni koko. La nou kitchri inn pare. Sa se enn manze lontan ki nou fer li pou klian osi aster la.